Брат. Аща, аща. Скромный брат. Аща бзи, аща бзи. Все её братья умеют красиво танцевать. Ауи лайщчваква зымгӏвагьи пшдзата йазыгӏахӏвитӏ. Ауи лайщчваква зымгӏвагьи пшдзата йазыгӏахӏвитӏ. Мои братья самые красивые. Сара сайщчваква зымгӏва рацкӏыс йпшдзапӏ. Сара сайщчваква зымгӏва рацкӏыс йпшдзапӏ. Сестра. Ахща, ахща. Двоюродная сестра. Дыгьсахщацрийым. Дыгьсахщацрийым. Моей лучшей подругой является сестра. Сара сыгӏвза бзидздза сахща лакӏвпӏ. Сара сыгӏвза бзидздза сахща лакӏвпӏ. Дядя. Анща, абаща. Анща, абаща. Родной дядя. Анща цри. Анща цри. Мой дядя был у нас вчера в гостях. Санща йацы дхӏысасын. Санща йацы дхӏысасын. Как зовут твоего дядю? Йыхьыз ачӏвыйа уанща? Йыхьыз ачӏвыйа уанща? Тётя. Анхща, анхща. Лучшая тётя. Рахӏа йбзийу анхща. Рахӏа йбзийу анхща. Моей тёте 40 лет. Санхща 40 днадзитӏ. Санхща 40 днадзитӏ. Что ты пожелаешь своей тёте? Ачӏвыйа йылзутахъу уанхща? Ачӏвыйа йылзутахъу уанхща? Соседи. Гвлачва, гвлачва. Дружные соседи. Йабаркӏву гвлачва. Йабаркӏву гвлачва. Близкий сосед лучше дальней родни. Агвла аргваны ахӏыль хъара йацкӏыс рыцӏа дагъьпӏ. Агвла аргваны ахӏыль хъара йацкӏыс рыцӏа дагъьпӏ. Ты пригласил соседей на ужин? Хъвлапынчара агвлачва гӏасшӏутма? Хъвлапынчара агвлачва гӏасшӏутма? Друг. Гӏвза, гӏвза. Близкий друг. Гӏвза аргваны, гӏвза аргваны. Не мил и свет, когда друга нет. Гӏвза дануымам адунейгьи гьхъгӏам. Гӏвза дануымам адунейгьи гьхъгӏам. Родственник. Ахӏльы, ахӏльы.